Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini beddemma n wass-agi n ssebt, 11 yunyu 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ akka yiwet tegnit anda ad d-nawi isallen ineggura i yeɛnan ladɣa tarbaɛt n ddabex uḍar n la Jeunesse Sportive de Kabylie, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara yuraren ass-agi yiwet temlilit ara iḥerṣen s waṭas nettat akked Lparadu dinna di Ddar Lbiḍa, d tarbaɛt akini n Paradou, le PAC akken s-qqaren. Yiwet temlilit anda tarbaɛt n la JSK ad turar ɣef umkan wis sin, tilɣuɣa ara ifakken ass-akini d ass wis 34, tilɣuɣa anda ma tewwi-d yiwet tneqqiṭ la JSK ad tklasi d tis snat, wa d ayen ara s-ifken tagnit bac akken, neɣ bac akken ad turar la Ligue des Champions i ḥemmlent akk trebbuyaɛ nniḍen, tirebbuyaɛ timeqqranin tturarent kan la Ligue des Champions. Donc, ass-akini, deg unnar n Ddar Lbiḍa, ad turar la JSK akked le PAC ɣef 5 i rebɛa ara tebdu temlilit, d yiwet temlilit ara iṣeɛben bla ccek, axaṭer am le PAC, am l'USMA, am tayeḍ, am tayeḍ, llant ti la JS Saoura surtout, tettraǧu ma yella la JSK ur d-tewwi ara tinqiṭ, imahat d nettat ara iɛeddin. L'USMA diɣen ula d nettat teḍmeɛ, xas akken i timlilit-ines tettwawexxar i tegnit nniḍen, axaṭer akken teẓram niqal ad turar ass-akini Sṭif akked l'USMA, taggara tettwawexxar. Acuɣef? Axaṭer yemmut yiwen, yewweḍ leɛfu Rebbi, yiwen umyurar n l'USMA, Bilal Ben Ḥemmuda, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 24 iseggasen, t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Dɣa la Ligue de football professionnel tger-d tiɣri akken deg inurar merra n Lezzayer, imi ara d-yili akka wurar, ilaq ad xedmen yiwet n dqiqa n tsusmi f ṛṛuḥ-is, voilà, d ayen i d-tenna di yiwen n communiqué i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel. Donc, ula d l'USMA ad teḍmeɛ, imahat ad teqḍeɛ ɣer umkan wis sin, ihi ass-agi ur d-yettbin ara, ad d-ibin s yiwet lḥaǧa, d la JSK, ma terbeḥ neɣ texdem match nul, d nettat ara yuraren la Ligue des Champions. Donc, ass-akini, akken qqaren Iqbaylen-nneɣ, ad d-ibin anwi d mmi-s taɣaṭ, anwi d mmi-s tixsi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di lmezwir. Iḍelli llant temliliyin, sɛant ara l'importance par rapport à la JSK. Nnehd texṣer deg unnar-is zdat n Biskra, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran xedment ulac ar ulac. Magra akked Relizane xedment, terbeḥ Magra rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Ma d l'Olympique n Lemdeyya akked Celɣum Lɛid xedment tlata yiswiyen ɣer tlata. Ass-akini, donc, tella le PAC JSK, d wakini i d le match phare n la journée, lḥaqiqa. Lwidad n Tlemsan akked CRB, normalement c'est une formalité ara teḍru. CSC akked Cclef, CSC akked Cclef, Larebɛa akked la JS Saoura, u yettaki diɣenni, ma yella la JS Saoura texdem match nul, JSK ur texdim ara match nul, d la JSK ara iɛeddin. Donc, leḥsabat, kul yiwen amek i yexdem leḥsabat. Donc, Larebɛa akked la JS Saoura, ad ten-tbeɛ diɣenni, ad nwali amek ara d-yeffeɣ. D acu kan, ad tessefru la JSK ma tewwi tinqiṭ. Tinqiṭ tefra temsalt, akken qqaren, tinqiṭ i ddwa lɛaḍim. Ma tewwi-tt-id, dayen tefra temsalt. Mulac, bien sûr, yiwet tiṭ ɣer le Paradou akked JSK, tayeḍ ɣer Larebɛa, la JS Saoura. Ma texṣer la JS Saoura, dɣa tinna akken iban. D acu kan, l'USMA, nniɣ-awen, ad tettraǧu deffir nettat akked Sṭif. Ass-agi d leḥzen di l'USMA, imi yewweḍ leɛfu Rebbi Bilal Ben Ḥemmuda, ad t-yerḥem Rebbi. Donc ur tturarent ara Sṭif akked l'USMA, ur tturarent ara ass-agi. Timlilit n la JSK, bien sûr, ad tt-sselḥun imfaragen ur ttwassnen ara mliḥ, Meẓyani, Mennaṣer, Bendɛas, Bucennab, d wikini ara yesselḥun timlilit-akini. Ɛmer Swayeḥ, ass-akini d l'anniversaire-ines, ass am ass-akini, 11 juin 57 i ilul, ad s-nini amulli ameggaz, joyeux anniversaire i le coach Ɛmer Swayeḥ. Donc, netta d l'anniversaire-ines, yekkonvoki-d yiwet terbaɛt ara yikin ass-akini, donc d Sidi Ṣaleḥ, Duxa, Geṭṭal, Ben Zayed, Kerrum, Dumbya, Buḥkak, Suyad, Lɛurfi, Uqasi, Nezla, Bumecra, Manṣuri, Mwaki, Ben Belɛebbas, Ben Celluc, Uld Ɛmer, Ɛerfi akked Ɛeǧǧuṭ. Donc, akka i d-nwala di wid i d-convoquin, nwala normalement isem n Buxencuc ur t-id-walaɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ben Sayeḥ, akken teẓram, netta diɣenni, Ben Sayeḥ akked Cixi, nutni mazal-iten di stage l'équipe nationale des locaux. Voilà, donc, tarbaɛt, i terbaɛt-agi ara d-yekkes tarbaɛt i s ara turar la JSK, i sin ḍmeɛ ad d-tawi tineqqiṭ. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nekkni neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tefru tamsalt-is ass-akini s yiman-is, bla ma terja ma texṣer la JS Sawra, neɣ ad tbedd diɣenni ad tcudd ar l'USMA, d acu ara texdem nettat akked Sṭif dihina, xaṭer akken teẓram, ula d l'USMA tuli-d tineggura-yakini, attan akkagi deg umkan wis rebɛa, s 54 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, rnu-yas timlilit n wass-akini, ad uɣalent snat temlilin n leɛḍil, meɛna-s ad taweḍ 60 points. Ad taweḍ 60 points, ma tewweḍ 60 points, tezmer mbeɛd s le goal average, imahat ad teɣleb la JSK. Donc, ur nessawaḍ ara wayakini, neḍmeɛ kan ad tɛeddi la JSK, ad d-tawi tineqqiṭ, ad tessefru. Dɣa, nettkemmil kan s usali i d-yeffɣen sɣur la JSK, un communiqué i d-tessufeɣ la JSK ass-akini, i d-yennan belli Yazid Yarican, aselway n la JSK, ad yexdem yiwet temlilit tameqqrant anda ad d-yesdukkel akkit. Ɛla ḥsab le communiqué-nni, ad d-yesdukkel ama d les journalistes, donc la presse, toute la presse, diɣenni imsebɣiyen, les supporters, akked diɣenni le public sportif, akken i t-id-nnan di yiwen le communiqué i d-texdem la JSK. Donc, ad rzun akkit ɣer le Relais Vert, surfet-iyi balak ad t-id-ssaliɣ le communiqué-nni, di le Relais Vert, akken teẓram, d yiwen usensi i d-izgan d akken rrif n ubrid n Taxuxt, dinna ara d-yili temlilit akini gar tɣamsa, Yazid Yarican, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di le communiqué, wen-t-id-ɣreɣ d akini, tamezwarut, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ le communiqué-nni, xaṭer llan-d deux communiqués, yiwen n Yazid Yarican, donc, voilà. Donc, ass-akini, dɣa ass n 13, lmeɛna-s slazekka, slazekka, ketben-d: il est porté à la connaissance de l'ensemble de la presse, des supporters de la JSK et du public sportif que le président du club, monsieur Amar Yazid Yarichane, animera une conférence de presse le lundi 13 juin, slazekka, ɣef ssaɛtin uzal, à 14 heures, au niveau de l'hôtel Le Relais Vert. Donc, deg usensi Le Relais Vert, i wen-nniɣ, yezga-d rrif n ubrid yettawin ɣer Taxuxt, rrif ubaraj, voilà. Donc, voilà, ur neẓri ara, ur d-nnan ara d acu ara d-yini, ɣef wacu ara d-yawi timlilit-akini. Donc, ad nerju, bien sûr, s gar-asen, ad nwali d acu i f ara d-awin. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, voilà. Ah, voilà. Ata le communiqué la JSK. Ata le communiqué tefka la JSK. Ur d-nnan ara d acu i f ara d-yawi. Est-ce que c'est le bilan? Est-ce que yella kra? Ur neẓri ara. C'est flou. Ama tebɣiḍ ad d-inin d acu, à peu près quelques points akkagi, indicateur, bac ad nẓer d acu ara d-yilin. Taggara, akka t-id-nnan. Donc, Mass Ɛmer Yazid Yarican ad yexdem une conférence de presse. D acu akka tettwalim, voilà, donc, le lundi 13 juin à 14 heures au niveau de l'hôtel Le Relais Vert. Cba-d Rebbi, ɛawden-as, amek i t-id-uran. Donc, il est porté à la connaissance de l'ensemble de la presse, des supporters de la JSK, du public sportif, que le président du club, monsieur Amar Yazid Yarichane, animera une conférence de presse le lundi 13 juin à 14 heures au niveau de l'hôtel Le Relais Vert. C'est-à-dire, nekkini, imi t-ɣriɣ abrid amezwaru, yekcem cwiya, nniɣ-as, est-ce que l'ensemble de la presse, des supporters, akked diɣen le public. Est-ce que wiki ad ḥeḍren akkit, neɣ amek? Parce que normalement, amek i d-qqaren zik, ils invitent la presse directement à une conférence de presse, u xlaṣ. Donc, imi d-seddan akani les supporters akked le public, est-ce que nutni ad ḥeḍren? Ur neẓri ara, u surtout diɣen ur d-fkan ara d acu i f ara d-yawi Yazid Yarican. Voilà, ad nẓer s yar yimir, neɣ imahat ad nerju ar ass-nni, ad nwali akken qqaren, nfas-d ilal, umbeɛd ad s-nsemmi buhlal. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad d-nuɣal, bien sûr, ad nerju tameddit-akini, d acu ara d-yeḍrun di temlilit, normalement ad d-tɛeddi tiliẓri, TV4, neɣ iḥedd, neɣ snat, ça dépend anda ara t-id-tesɛeddi tilivizyu n Lezzayer, timlilit-akini. Voilà, d acu kan i d ara wen-id-iniɣ ass-akini. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ tameddit-akini, ken-id-mlileɣ tameddit-akini, pendant le match et après le match, ad nwali amek l'évolution. U kenwi diɣen, ad tili d tagnit, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen deg wayen ara yeḍrun, deg wayen ara d-yeḍrun. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.